Habih doh bare? Lagi. Masuk tu. Ha. Masuk doh. Ha, pokok ni. Nanti babo biar dulu. Kita lagi naik ke atas ni, okey juga. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni kitok suruh pelajar khidmat. Ambik pasir, ambik bare, wak naik ko atah nu. Dan insya-Allah, ya, hari ni kito ado nok bejale, tunjuk gambar-gambar suasano pondok. Sekare lah ni budok duk tengoh khidmat deh. Tu di belake ambo tu pasir, budok ambik pasir, akuk naik ko atah nu. Ya, oleh kerano atah nu tinggi, kalu kito nok jadi cepak kijo tu, lalu tu lah kito mitok pelajar tulung akuk pasir deh. Ni ambo nok tunjuk nok bejale. Tu lah insya-Allah bagi sapo sanggup nok bantu masuk pondok lagi, kito ado rahat banci bawoh tu. Ni bare hok kito gi beli kemare. Deh, mozek hok tak cukup lagi, pah tu bato bungo. Ni bare hok kito beli kemare, pete kemare. Ni setengoh-setengoh ni pelajar ado wak naik atah nu doh neh. Ni batu pasir apo lagi. Tu lah hari ni kito ado suruh pelajar kito khidmat deh, dale 40, 50 ore sudah make nasi sebelum daripado nok masuk ke tepak tidur. Tu lah kito mitok dale 15 minit, 20 minit. Wi pelajar kito akuk bare. Ni seming deh. Ni seming ni kito telekah hute lagi, sapo nok mitok. Sapo nok bantu masuk pondok buleh. Seming cak gajoh. Akik ke apo? Akik seming eh? Ni seming cak gajoh 20 bukuh. Seming cak rima duk di 30 bukuh deh. Pagi tadi tu pun ado doh kito kecek lepah mengajar. Insya-Allah ni kito nok tengok gambar, tunjuk gambar. Seming dale 10 bukuh wak naik. Seming cak gajoh tok bawoh ni je. Wak naik cak rima. Dio seming hok mari kemare kito tak ado bayar lagi. Insya-Allah sapo nok tulung bayar 160 kok sebukuh. Pah tu cak gajoh ni duk di 180 lebih pun. Yo semuo sekali denge batoh tak sapa lagi hari ni insya-Allah dale 11,000 lebih. Ni nok tunjuk gambar-gambar budok khidmat hari ni serto denge bare. Oh, kito telekah hute lagi. Ni ambo nok naik ko atah nu deh, nok tengok setaro mano doh. ความคืบหน้า นายช่าง buat kijo. นายช่าง sekare lo ni sapa doh. Sepuok, pah tu ado lagi duo tigo empak puok. Ore kijo semuo tu make belah ore lah ni. Deh, 10, 11, 12 ore, ore kijo. Ni kito nok tunjuk tanggo. Deh, tanggo naik ko sebelah atah nu. Tanggo ni tanggo duk luar. Tanggo untuk guru ataupun untuk ore tuo pelajar nok naik semaye atah nu deh. Ni tanggo dio. Pasal bab tu kato seming tu banyok lagi kito keno paka ni. Seming banyok lagi kito keno paka. Seming hok kito tunjuk sak ni, seming hok tu telekah hute kito baru ambik kemare. Habih hok kito tunjuk gambar sak ni keno tamboh lagi. Sebab baso dio lah, dio telekah hute ni kito nok ambik denge banyok tak leh. Dio panggil บินต่อบิน. Bayar hok kemare, ambik hok baru. Ni tanggo deh. Ni mozek denge pagar muse balik luar, tak nok masuk dale lagi. Selamat pagi. Selamat pagi sapo hok hadir, insya-Allah turun-turun sapa lagi. Ni bilik ni kito sudah doh ni sekare lo ni. Kito duk bubuh cak atah ni. Nah. Gi tok atah nu, gi tok atah nu. Tok molek deh, gi tok atah. Tepak hok tok ime tu. Hok tak ado hapa mozek lagi tu. Tak leh tok atah mozek, mau gi punoh mozek. Ni kito nok buko pitu bilik hok kito sudah doh. Bilik ni bilik tetamu, bilik. Koci eh. Tak leh masuk koci ni, cah koci ni. Nok koci duk dio. Bilik ni kito duk tengoh bubuh cak tak ado sudah lagi. Hok ni tak ado gaduh. Kalu tak sudah lagi pun tak ado apo, hok ni reka tak ado gaduh. Reka kito gaduhnyo nanti kito nok tengok atah nu. Ni bawoh tepak tidur budak. Gini yak sumak itu. Dan insya-Allah sapo nok bantu masuk pondok buleh, rahat banci ado bawoh tu deh. Ha, seming dale 40-50 bukuh lagi kito keno baya. Pah tu mozek mare tu tok cukuk lagi, kito gi beli tamboh. Ha, inilah. Ha. Ado sikik doh. Ado belake ni sikik doh tepak kito keno bubuh mozek. Tepak lain sudoh lako doh. Mano kito nok masuk dale jame dulu. Setaro mano doh ความคืบหน้า dale jame ni. Ha, ni jame untuk bilik semaye. Ha, jame ni untuk guru lah ni. Buke untuk pelaja, untuk guru. Ha, ni takdok boh lagi lata ni. Palo jame pun takdok boh lagi. Ha, mozek pun takdok boh kening lagi. คิว takdok masuk lagi doh. Oh, ni jame untuk guru. Ha, ni kaunter tepak kito nok tok cuming, tepak basuh tange. Ha, bilik ni banyok lagi, pah tu masuk dale. Ha, ni jame untuk pelaja. Ha, jame untuk pelaja ni, maso pun banyok pulok sudoh doh ni. Ha, lata takdok bubuh lagi. Ha, jame untuk pelaja duo ute, hok atah ni lah, hok dale bilik semaye ni. Ha, maso pun banyok balik sudoh doh ni. Pah tu langik takdok bubuh lagi. Ha, sudoh deh. Ha. Kalu tengok nge rupo ni gak sudoh doh lah mozek dinding ni. Cumo lata takdok boh lagi, palo jame takdok boh lagi. Ha, pitu takdok bubuh lagi. Lata lua ni pun takdok masuk lagi. Insya-Allah kemungkine minggu depe kito raso pun jame sudoh. Ha, hok pentingnyo ni sini tepak semaye ni. Ha, tepak semaye ni nok suk dinding belake doh ni. Ado lagi sebarih. Ha, sekerak mozek doh. Hok lain tu sudoh belako doh. Ado lagi sesah lagi. Insya-Allah sudoh. Ha, hari ni deh, ambo bejale tunjuk gamba bilik semaye deh. Pah tu hok jokong takdok melah lagi, sini ni tepak duduk tok ime. Ha, pah tu hok takdok hapa mozek lagi atah tu, tu bendo. Kito nok akik tinggi sikik. Ha, nok wak jadi bendo lah sini ni. Ha, pah ni bato bungo ni kito nok letok atah pado ni. Deh, bato bungo nok letok atah ni ni. Nok jokong atah ni. Sudoh jokong atah ni barulah kito nok bubuh gapo? Ha, bubuh, dio panggil namo tok ingak doh. Ni dinding ni, ambo nok bubuh bua. Bubuh bua lepah pado tu barulah kito melah, sudoh melah. Ha, masuk pondok. Ha, tu masuk mozek deh. Ha, ni pasir keno cuwoh sini doh. Mugo takdok tepak nok cuwoh doh tu. Ha, ni mozek. Hok nok hapa sini. Ha, nok hapa tepak kito cuwoh pasir ni. Ni mozek ni. Ha, hok beli mare habih 20,000 lebih. Ha, tu นายช่าง mozek sapa. Pah tu นายช่าง potong cuming. Alhamdulillah hari ni sapa deh. Ha, tidok pun takdok dio. Itu nok bubuh cuming sajo ni deh. Ha. Sa lagi takdok lain. Mari pun ore ni. Sore, anok tok mari, ko lah. Itu mano mozek hok kotoh haluh tok di mano eh? Mari tok sini, yo hok sini. Hok kuning eh? Oh, hok mozek kotoh haluh. Ado kotoh besa. Ha, kotoh kuning mari sini. Ha, mozek hok ni tok cukuk lagi, kito tubik gi beli kemare ni nah. Atah ni takdok cukuk ni. Habih atah ni katonyo hari ni lah. Sudoh atah ni hari ni. Ha, pah tu paga muse takdok beli lagi mozek ni. Lepah tu pitu ni sudoh doh. Ha, tu bale bawoh sakni. Itulah koda tu lah ambo nok tunjuk pun. Doh nok tunjuk gamba-gamba budok khidmat, lepah tu serto denga kito ado รหัสบัญชี bawoh tu. Dan insya-Allah sapo nok masuk duit buleh. Duk mitok sokmo, pagi duk mitok, pete pun duk mitok, male pun duk mitok. Ha, tok beso lagu ni ni. Doh, cumo kebetule kito ado budok khidmat hari ni. Khidmat hari-hari. Doh, khidmat hari-hari. Cumo hari ni ni kito tunjuk gamba denga sebab doh, kemungkine hari ni ni hari yang terakhir budok nok akuk bare wak naik ko atah ni. Buleh jadi hari ni hari akhir doh sebab seming banyok ni ni ambo raso pun denga moze hok duk lua nu, denga moze hok duk lua nu raso pun cukup. Ha, sapa tu hari ni kito ado buat tunjuk gamba deh. Ha, itulah insya-Allah seming ni. Ha. Satu ni pun tigo kok tak ado baya lagi. Yo semuo habih 11,000. Hok keno cade. Kalu buleh hari ni, insya-Allah kito nok baya setah lagi selalu. Ha, jadi duo neca doh sapa ni, neca cuming denga neca bubuh mozek. Lepah tu neca bubuh mozek, lepah tu neca tanggo. Neca tanggo ado dale pak ore pun. Lepah tu neca jame suku. Ha, tu nok royak kato make belah ore lah. Lepah tu neca bubuh cak langit suku. Deh, neca langit tu kade-kade male mari. Semale napok mari semale. Ha, pagi tak ado mari, molek ke lepah zuhur lah mari. Ha, tu tepak semaye doh, tepak tok ime semaye. Lepah tu atah pado hok napok kosong tu ke. Situ tu kito nok bubuh bato bungo sakni. Sudoh bato bungo, lepah tu duo-duo pihok duo tepi tu. Hok kito jokong tak ado melah lagi, situ tu kito nok bubuh buah. Lepah tu barulah masuk mozek. Itulah. Dan insya-Allah, tulung-tulung sapa lagi, ambo pun tak mau kecek banyok. Sekada ni lah kito nok tunjuk gamba di hari ni. Tujue kito nyo, kito nok wi napok gamba-gamba tepak kito belum sudoh lagi, ado lagi sehari duo hari, insya-Allah. Tepak semaye ambo raso pun sudoh. Lepah tu lagi รหัสบัญชี ado bawoh tu, sapo nok masuk duit. Ha, duit ni ni untuk kito nok buat baya hargo seming. Neh, ha, seming ni dale 11,000 lebih sekali denga bato. Ha, bato jokong tu dale 2-3 ribu jo seming. Untuk di 8,000 lebih. Ha, itulah cukup dulu untuk pagi ni. Selamat pagi, terimo kasih semuo. Insya-Allah kito jupo lagi male hari. Yo, tulung-tulung sapa lagi. Ha, tulung-tulung share lagi. Mitok lah wi video kito buat kali ni ni. Ha, mitok wi ore masuk tengok tu sebanyok mungkin. Mudoh-mudohe sebanyok-banyok ore tengok tu ado hambo Allah beraso muroh hati nok khidmat seming ataupun untuk mengupoh esok ni, ambo keno cade mengupoh 20,000 lebih ni. Dan mengupoh bubuh mozek, tepak semaye ni keno cade 20,000 lebih. Ha, itulah sapa tu, hari ni kito ado tunjuk gamba, kerano takutnyo ado sapo-sapo nok masuk duit. Sebab esok ni kito keno pakai modal banyok. Untuk pagi ni sekada ni sahajolah. Terimo kasih semuo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum taala wabarakatuh. Pagi tadi ado sapo nok tengok ambo. Ha, itulah. Bagi habih doh tak kato? Habih doh. Ha, inilah mozek deh, mozek. Pahak situ doh tepak semaye ni, sekeping ni, teluh bo molek ore semaye ni.